Ahí estamos viendo cómo escuchamos cómo suena. ¿Eso será taquete? No sé, suena un poquito. Ok, vamos a hacer limpieza del aceite con un limpiador ahí que trajo Manuel. Ahí está el sonido, apágalo, porfa. Ok, vamos a echar el líquido limpiador que se ve que es bastante liviano, es un aceite livianísimo, miren, parece como queroseno. Voy a dejar ahí le echamos toda la lata. Ya va, para taparlo. No tiene olor a gasolina el líquido. Parece como benzina. Dale, pues. Mira como el sonido solamente al encender es diferente. Con toda la cantidad de líquido que le echamos encima, de una vez él comienza a limpiar. Bueno, vamos a ver. Ok, dale. Ahora enciende más fácil. Hace 10 minutos que echamos el producto. Vamos a ver qué pasa. Ya apaguémoslo de nuevo. Esto pasó, ¿cuántas horas? Desde ayer estaba con un paño lleno de tina encima, para quitar los detalles. Esto no importa que quede un poquitico así. Que quiera más, como para hacer una sopa encima del cárter, pues lo pueden mandar a limpiar. Y ya se limpió el cárter y se limpió el snorkel del filtro de aceite interno. Ahora vamos a ver la diferencia. Préndelo. Mire, el sonido del taqueteo disminuyó considerablemente. Ahora ya tiene, pues claro, tiene 115.000 kilómetros. Ahí está, limpien su cárter y el snorkel y verán la mejora. Okay.